Helo, Ysgol Plas Coch, enw fi di Ifan Pritchard, sef prif leisydd y band Gwilym. Da ni'n dod i chwarae gig at ych chi ar y seithfed o Chwefror diwrnod cyn Dydd Music Cymru, a dwi'n clywed i ddathlu Dydd Music Cymru, da chi'n dewis lot o ganeuon Cymraeg, da chi'n licio ac wedi witlo fel awr i ryw 500 rhestr fer, a mae Queen ar y rhestr yna. Da ni'n ddiolchgar iawn fel band bod chi wedi dewis Queen fel rhan o'r rhestr fer, felly dyma Queen gan Gwilym. Da ni'n weld chi'n fuan. Hwyl! Ysgol Plas Coch, Ws Gwynedd sy'n ma, a ni jyst eisiau dweud diolch yn fawr iawn i chi am rando ar y gerddoriaeth, a hefyd mae'r fideo da chdi'n ei drwy dylygu di yn anhygoel, yn dydi eban? Mae'n anhygoel! Yeah. Gwbeth i chi hwyl ar Dydd Music Cymru! Helo, disgyblion Ysgol Plas Coch, ni di serol serol, a dyma'r gan ar rwes. Helo, disgyblion, Ysgol Plas Coch, Rhys yma o'r band Fledli a Sôn hefyd. Da ni yn y stiwdio wrth i'n recordio ein albwm newydd ni. Diolch fawr iawn am bleidleisio ar gyfer ein can sbectol ni. Da ni ddiolchgar iawn o'ch holl gyfnogaeth chi. A dyma hi. Helo, Ysgol Plas Coch. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn mwynhau Dydd Music Cymru yn yr ysgol ac yn gwrando ar lwyth o gerddoriaeth Gymraeg. Lewis Wyn ydw i a dwi yn canu yn y band yr Eira. Rwan mae yna 4 aelod yn y band, fi yn canu. Ifan chwarae'r gitar sydd hefyd yn canu yn y band Tsunami. Yna gitor y drymiau a Tristan ar y bas. Diolch yn fawr iawn i chi am bleidleisio am y gân Llyncu Dŵr fel un o'ch pump uchaf chi yn yr ysgol. Nathen ni'n rhyddhau Llyncu Dŵr rhyw flwyddyn yn ôl, a mae hi'n gân oddi ar ein albwm ni o'r enw Toddi. Felly, dyma ni Llyncu Dŵr. Diolch yn fawr iawn. Hwyl! Mae'r teimlad yn dechrau pylu. Hollol siŵr be i neud, ond dwi'n gwbod bo fi'n misio i chdi ddiflannu.